nga tuga ewan ay nga inagihan. Ikaw ron nagserbing hayak sa buhay watan nga gintugyan. Tungod sa imong katek hasag mapursiging alima. Nagbunga ro binuwatan dungogit pamilya ag banwa. Ho maam antonet mabuot nga ider nga pinalangga. Sa taksa kadlaw uwa ka gid nagpabaya. Congratulations engineer Antonio Pelo Sukatubuan. Salamat sa imong kahuwayan ag matandus nga pagserbi. Roy mong binuwatan haining gipalimdan. Ikaaw ro garbo namon sining panahunan. Mabuhay ka, mapahuway ka, eon nga mayuom sa diya. Salamat sa tanan, halin sa tagit pusoon, namon nga nag-aapresya. Buhay nga tinuig ro imong ginbuhos nga kabuso. Owan na huya, owan nagreklamo sa mabugat nga naong. Roy mong turo at panundan hayamon nga paggabayon. Bisan hay magbulagi onro aton nga mga tiyon. Karon nga adlaw sumpaon para sa imong kaugalingon. Magganyat sa pamilya, ro grasya hay